praesentem in tuum legitimum maritum. Legitimum maritum? Eco conjugo vos matrimonium in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen.